Beqtser guv beqtser guv, nymq khanq ter zir jav ngae dawq nar nae, lafnyiq tirghanr aqduimaf tawqcir beu tawq-iq beu, beqtser guv. Aqhu-eu caev ngar de-eu nar khoerjeq, aqduimaf maernmr oeq maernmr lawq tiq ghaq tiq meuq mawr mr nae nymrkhanq aqyuif-aer, aqnan ngar de-eu nar, yarngaeq tiq ghaq tiq ngaeq ngaeq-aer dawq-awr nae uqdav nae, beqtser-eu yarngaeq mr dav lof-aer teulof-eu taef ma. Aernar, arnan buq duq-ar nae zaqnyiq-eu garkawv, zaqnyiq-eu gar, arhu khoer ngar de-eu nar, maqbae tawqcir-eu tawq-iq-eu tawq-eu taef ma. Noeqmuiq ghae-awr nar, Aqkaq tsuif maqtsaev mirnae, heu iqnan keuv aqdui hadaef kale-eu. Aqpoeq lawr-eu 12 poeq, aqpoeq bawr nae bae kale-eu. Aqkaq-euq ghanrsanr khof-anr taqhuiq ma. Maqnae mrtav gale ngae nae aqdui Aqkaq maernmr deuq, tiq ghaq tiq ghaq lavtsav maqpyaeq zirdanr ni ghae-eu. Maeqbawq gur-eu dui tsawrjeuq, nuima shawr-eu dui Aqkaq, aqpoeq bawr lavzar kuirtof-anr baecaw tae ma. Khanqdoeq miqdoeq bae jawr-eu Aqkaqzaq maernmr-or, aqdui-euq ghanrsanr khof-anr taqngaer de. Aqyuif tsur nae maeq-euq dawq tiqdawq-iq maqleur-aer narhaq-awr nae, maeqbawq gur-eu Aqkaqzaq laer noeqtmq ma. Maqnae mrtav gale ngae nae aqdui Aqkaq maernmr deuq, tiq ghaq tiq ghaq lavtsav maqpyaeq zirdanr ni ghae-eu. Maeqbawq gur-eu aqdui tsawrjeuq, nuima shawr-eu aqdui Aqkaq, aqpoeq bawr lavzar kuirtof-anr baecaw tae ma. Aqpoeq bawr lavzar kuirtof-anr baecaw tae ma. Ardzaeq, ardzaeq maqzor lawr ngaq siq. Tiq par bi car mawf-eu ngeur jeq nga. Ngamaf tiq ghaq ngaq-anr yawmaf-aer gaq, armyan khawf noeqmawr lar nya. Yawqnan navluf yarngae-anr le haw nae, siqkhof pir haw nae ovlar-eu, paeqzaq maqzaq bi haw dzaq-eu ma. Yawqnan navluf noeqmawr lar nya. Ngaq ha tiq ghaq tiqjawr-aer maqngaeq le nya. Ngaq ha garhu yawzaq ngae, ngaq dar tiq ghaq ngaq-anr yawmaf-aer gaq, armyan khawf noeqmawr lar nya. Yawqjawq navluf lawrmoe-anr le haw nae, tsaftsaf zeur haw nae ovlar-eu, paeqzaq maqzaq bi haw dzaq-eu ma. Yawqnan navluf noeqmawr lar nya. Ngaq ha tiq ghaq tiqjawr-aer maqngaeq le nya. Ngaq ha garhu yawzaq ngae, ngamaf tiq ghaq ngaq-anr yawmaf-aer gaq, armyan khawf noeqmawr lar nya. Yawqnan navluf lawrgawv-anr ir haw nae, ngaq bof pir haw nae ovlar-eu, paeqzaq maqzaq bi haw dzaq-eu ma. Yawqnan navluf noeqmawr lar nya. Ngaq ha tiq ghaq tiqjawr-aer maqngaeq le nya. Nymr byaevtser guf heu maeqbawq maqya bawq gar parya par keuv-a heu aqbawr heubawr car-eu heu maqcar jir ni. Nymr par car ma le. Jav-ir siq, jav-ir siq, haer guiqlanq keuvluf. Tsawrkhof khawvlar-euq ghofler ngaejawr, aqli deuq taef-aer bif-ir nae zaqmiq deuq-aq jov janr nmr laer bawq-eu garkawv tiqkawv, nyiq kawv tiqkawv nar, uqshoe aqdui ha nae aertaq lof-aer, taq-iq meuq, ma meuq, lar meuq, laqbui meuq tiqdui janr ma laq laer heu lawr. Awq, dawqtsaev bi yur mawf nya heu nyiq kawv-anr bae lawr. Heu nyiq kawv yur nae smr saq yawf kiv aqyawf laer parle ma heu mir-a guiqlanq janr nae, ngaq tsaev cir joe aqgeu aqjox geuf nmr laer, heugar maeqshi pawlar dov-aer nae, dawqdzawr shawq naeqlar-awq laer par gur gaq jeq keuv ma. Awq, lar meuq pawdzer-aq maqlar nga. Maqlar mirnae, nymr aqdui ha lar-euq maernmr pawqbawq deuq aqjox geuf tsaq nya laer, heugar tiqpov yawqha ngaeq ma laer dur deuq, heugar maqlar dov nar-awq, aqlaf cawqjir naeqlaf-awq, aqgeu jeq tsaq-eu nya laer yawqghaq nav khar tsaqler-eu jeq-aer geuf ma. Nymr yawjeq majeq ja ngae, mirnan uqnan bawq-awq ngeur uqshoe jir ni dawqbyaf byaf taq-a lawr. Uqshoe ngar tiqpov-aer ma lawr, aer gar pav aer khof ma nae, aqdui ha taq-iq meuq hawr nae, ma meuq-eu taef-aer, jeqter janr hawr nae laqbui meuq-aq, hawr lar meuq-aq, aqlawv lawr janr ler ma laer aqdui ha dawqbyaf tov-aq byaf taq-eu jav le. Hawrjaeq, aqduimaf taq-iq meuq-eu bae ardanq bae nae dawv-anr taq khoerdeuq nar, taq-iq meuq-eu tsuvtaeq nae bimr laer, ma meuq-eu dovlar deuq nga nar, ma meuq-eu tsuvtaeq nae teulof-aer bimr ma laer nya nar, tiq hmq aermawf nar, 70 khof dawqdawq ni byan nar jir cawba naeq ma laer nmr, muiq-eu paqmya-iq 70 khof dzaeq-ir laer aernae beu-eq hawrjaeq paqnya-iq arlawr. Arnar, byaevtser ma, aqcawq-anr bae-euq mrdzaq-ir-eu deuq-anr jir cawba naeq ma lor. Arnar, byaevtser guf nae sheuq taq-euq aqdui pyaq-euq aqtsu pyeuflar-euq teudeuq-anr jir cawba naeq ma lor heu jir ghaq aer nya ngaq nuinoeq nmr. Byaevtser ma jir marmarni byaevtser ma laer duq mae nar, heudeuq-anr jir cawba naeq mawf mir-a ngaq lawr. Byaevtser guf bae mrdzaq lar-euq deuq jir, deuq-anr jir teudeuq-anr nmr-anr dzaeq gha cawba nga lawr. Teumirnae, heugar bae tsaq maqtsaq-eu aqjox nya laer aqjox ja sawr mawf laer jalar-awq de. Arnar aqkar laqbui meuq-eu heulof bawq nae povjawr, laqbui meuq-eu ler nae laqbui meuq-eu dovlar-euq taf nar, laqbui meuq-anr jir heugar jir tiq maf tiq mur mur nae lawr. Heulof mr dav ma laer lau meuq-eu jir lawr, aqdui pyaq byaevtser guf kharjawr gar bae lawr. Heulof mr dav maqngeur nar, dawqtawv gaqduq teu tiq meuq-eu taef ghae nae pyaeq khawf-aer nae-aq maqbaeq ler nga. Nar-eu mir-aer aqyawf meuq-eu ir nae aqyawf meuq-eu lof-aer janr ma laer. Arnar heu hmq jaduq dzeur-eu taf nar, heugar pyur armyavni dovlar nya nga laer nymr dzaeqlar-euq deuq, heugar zmq-anr zmq jir nae dzaeqlar-euq deuq armyav dzaeqlar nga laer, binyaef taeq nae bimr paq-aer-euq bafmaf bafmur jir, smr ghaq nar smr ghaq bi tserdov mawf nya ngaq-aer heu jir lawr. Heugar ma meuq-eu jawr deuq smr ghaq tserdov nae teulof mr dav nmr yawmuiq nga laer lawr. Heu hmq bae aqsur ghaq jeq aer jav laer jalar-awq de. Jalar mawf deuq lawr. Aerkhawf ni teugar boftaq-eu garkawv civ ghawqshaq nga. Khoermirnae-euq boftaq-eu garkawv nga laer ngeur nar, 70 khof byanlar ghofler-eu laq, aqpiq aqbawr deuq-anr taqhuiq-awr nae-euq guiqlanq shargeuf-eu jawq-aer smq par cawba ma. Teu aqnaqba tiq, aqgeu jeq laer ghae-eu garkawv-anr cawba-eu tiq, byaevtser guf, byaevtser guf aqguq de, zaqyo de, byaevtser guf 70 byanlar ghofler gar. Nyiq, byaevtser guf khoerghaq nae sheuq taq-euq nymrdanq ngeur mya lor. Nymrdanq ghaq khoerghaq jir-euq byaevtser ma pyeuflar-euq beu. Ngeur mya laq? Byaevtser ma pyeuflar-eu mirnae khoerghaq-anr jir-euq yabi dov nga. Nyiq, smr, byaevtser-eu guf-eu halaq aqda nae puq-eu zaqmiq, zaqmiq nae yur-euq khaqdzerzaq-aq taqpar noeqkeuv de. Byaevtser guf-eu aqda nae puq-eu zaqmiq-aq, byaevtser ma mirnae khoergawr-aq, hawlaq aqghoe pawnae-euq yabi caw keuv-eu nga. Tsaq mir-a lor. Tsaq mir-a lor. Aqcuiv gurshae tsaq mir-a laer. Khoermirnae garkawv heu smq kawv laq, byaevtser-euq aqda tiq, nyiq, byaevtser-euq aqda nae sheuq taq-euq byaevtser ma, nyiq, byaevtser-euq guf nae puq taq-euq zaqmiq-anr keuvni-euq hawkeuv heu smq tiv tsaq mir-a laq? Teu aer shaw laer turlar de. Ngeur mya lor. Zaqmiq deuq nuikhanr shir mya lor. Zaqmiq deuq nuikhanr shir mir-a jeq, aqjeq aerkhawf ni, tsawrbymr yawcuiv nga laer-aq, aqma deuq-a teu, guiqlanq huiq-a teu tiv-aq teu tsaq mya. Ngeur mya lor. Heu tavsiqler nar heu smr ghaq lafkhoer bi nyaef cuf ma. Lar bi nyaef cuf ngae tiqjawr, dov-ar taq-euq pyur teu, ir maqsiq lar maqmawr ni, bi byov ghaqduq nar, ngaq-anr caw lar. Irduq larduq maqbyaq nya nar teu-aq ngaq-anr caw-ar de. Ir-eu lar-eu gar kawv danr-eu nar nawr-aq aerkhar maqza nga lawr. Aernae ir-eu lar-eu garkawv maqdanr ni bi byov ngae povjawr-aq, ngaq-anr caw lar teu nar nga mawr-iq. Aqgeujeq janr-awq ni, ngar paryiq kavjawr ngae aer lof-aer, daeyar anq anqzaq anq-anr nae ngar ya tsoeq-eu nga lawr, myawqni lawr teu-aq garkawv maqjav-ar teu lawnmr-a lawr. Heugar nymr aqdui ha lafbui meur nae yawtaq-euq aqduimaf teugar garkawv kawv taq-eu nar, aqdui ha tserganq tsergan tserbuiq tserzar laer heu oeq maernmr heu maqbi paf-aer ni, aqjox janr nae le nya paq nga laer heukawv nae tafler nae aqdui ha-euq aqzawr lafbui meur nae oe-eu teughaq ghaq bif gar bae par narhaq ma. Awqsoer khoerjeq mar de, bi tserguq-aer car-eu ma. Aqyawf khoergar khoerjeq ngaq noeq ngae aqyawf khoerlof geuf-aq ghaqdzae taef-a. Teumirnae tserganq tsergan-awq ngeur-iq, tserzar tserbuiq-awq ngeur-iq, aqyawf dawqtawv bi tserguq mar-aer maqngeur-a nar, ngaq-euq sharnoeq ngae ngar nar bi bi miq pav mawf nya. Kardawq arhu-eu khoerjeq paqpav-euq ja maqsiq khoer ngar de ngeur nar, khoerjeq nga. Nymr lof maqghae, mirkhanq nymr lof maqghae, mirkhanq maqmuiq lof-aer zaqlanr-iq maqmuiq, tiqgar ir gar lar ngar maqnga, khoerjeq cantawf-eu yawkhav. Aernar nymr ngar ni nar, ngamaf nar lafbui meuq nae oe, arhu khanq ga ga ngae, armyav nan armyav pov, armyav nan armyav khof can-anr nae oedov maqsiq-eu gar-aq. Aernar ngamaf nae nar, huqnan nae oe nae taqgar oekeuv-eu nar teumirnae, aqgar nae-awq irtawf nya lartawf nya, dawq ngaeq-aer dawr, aqli cirtuq nga nya-a. Heughaq-eu gar jawr nae ngar arba jawr nae, ghawqmya pov ja cawq cawr jawr-aq. Teumirnae, heulof ghae-eu dawqtawv yawqjeq nav keuv-ar mir-aer, nawr miqkhaq zaqkhaq khaq-awq ngeur-iq, khaqmiq sheu-awq ngeur-iq, aqgar jawr nae-awq sheu nya, khoerjeq aqgar jawr nae-awq khaq nya. Khoerlof ghae mir-aer, nymr ngar nae nar, paqpav-eu aqduimaf-eu tserganq tsergan tserzar tserbuiq-eu ghawq-ir ma aer ngar de nar, khoerjeq ghanr sarkhof nae ja maqja tsaq nya peuv. Yawqnav bi tserguq-aer jawr nga de nar, nymr keuv ngar zif-ir-euq lafkhoer nae-aq, kanav dawqtawv ngaq sharnoeq ngae beu, bi tserguq-aer maqngeur beu, teughaq tsergan guq, khoerghaq tserbuiq guq, khoerlof beu maqbi aermawf nya ngeur. Teumirnae ngaq sharnoeq ngae ngar de nar, paq maqpav-eu-aq khoerjeq ma. Aqduimaf-euq tsawrjeuq bizif-ir mirnae, teughaq sharnoeq nae, khoerjeq teu hmq ngar de nar mqbir mqpav-awq ngeur-iq, ngaq tiq ghaq-euq noeqjaeq nar-eu lof ghae nya. Aernar, yawqghaq nav-euq aqduimaf-eu gar jawr-eu-aq khoerjeq taef-a. Aqgeu jeq-aer noeq nya, yawqha yawqha jaciv taef-a. Pav nar aqjeq muiq, maqpav nar aqjeq muiq. Pav nga de, pav nga de nar arhu pav-euq paq pav-eu teu ngar de nar khoerjeq nga. Yawqnav-awq zaqmiq zaqyo ir gha lar gha ghanq-ar, yawqghaq ghanq-ar ngaq-aer khoer, khoerjeq aqyawf khoer mir-aer khoergar jawr-eu taef nga. Aernar, nymq ngar de nar teu maqghanq mir-aer, maqpav nga de nar, ghaqdeur-a daef maqngeur, tsawrhaq jir yawqha-euq paqzaq-anr ghanrshar maqtawf nga de ngeur nar, shiqdeuq maqkeuq-ir mir-aer-awr, khoerjeq aqkar nar arnan daef-eu zaqdeuq-awq ni mawrdo-euq muiqdzaeq. Aernar, nuinoeq-awq bawrdzaeq. Teu ngar nar ngar arbof maeq-aer, arbof dzawr nae arbof maeq mir-aer teukawv nar siqduq ma. Teumirnae ngaq sharnoeq ngae ngar de ngeur nar, ngaq tiq ghaq nuinoeq nae ngar tiqjeq-anr mqbi bi mqbi pav mawf-a. Teumirnae awqsoer khoerjeq dawqdanq bae ngar car-euq khoerdawq, bi tserguq-aer maqngeur nga nae nar tserbuq guq maqbof, tsergan guq-aer maqbof-a. Teumirnae yawqghaq nav bi tserguq lafkhoer nae ngar de nar khoergawr-aer khoerdawq-anr nar, tiq ghaq tiq maeq mawr mr nae, aqduimaf-euq bi tser nymrkhanq nga taeqzif nga. Tiq ghaq mqbir mqpav ghae nae, teumirnae ngaq sharnoeq ngae ngar de ngeur nar, teu hmq-aq, nymr keuvni-aq, aqduimaf gar maqshar noeq nawr ghaq dzaeq nga. Yawmuir gui nar, ngaq ngar de nar, tsertsuif daef ngar siq, bi tser, tserbuiq, lanqsawv, huiqzan, zanrdoe, shanqmeu, zanrce, cemuiq, pirteu, teupawr, jatawv ngaq-ar keuv-ir teupawr-aq. Teumirnae khoerjeq, teumyav ngeur mq keuv-a nae-aq, pav mawr maqtsanr bir mawr maqtsanr nga. Teumirnae mqbi pav-aer-awq-ar ngaq sharnoeq nga de nar, aqyawf tov daef ma. Yawqghaq navluf muiq ma de. Uqshoe aqdui paeq-euq aqbawr aer-eu teu garkawv, aqdui paeq aqpoeq byaevtser taqhuiq ma laer aer-eu lof-aer, aqdui-euq aqpoeq byaevtser-eu oeqpaq oeqma, tserganq tsergan, tserbuiq tserzar, laf oeq laf ma jawr-eu heu, aqpoeq byaevtser-euq oeqpaq oeqma taef maqngar lor. Ngeur mae laq? Tiqkawv gu-aer-eu aqpoeq byaevtser-euq oeqpaq oeqma ma laer-eu, laf tiq maernmr taef ma laer daef davlef-eu tsaqdzaeq maqngar lor. Khoermirnae, aqpoeq byaevtser-eu lafov lafza, tserganq tsergan, tserbuiq tserzar teu, tiqkawv gu-aer daef davlef ma laer aer-eu teu tsaq mir-a laq? Nuikhanr shirlar paq-aer ghae mir-a laq? Teulof-aer-euq boftaeq taq mir de. Tsaq mir-a lor? Tsaq mir-a jeq. Teulof boftaeq taq ma jeq de. Aqpoeq byaevtser-eu oeqpaq oeqma oeq laf ma heu, laf tiqjawr-ir maqghawq maqghaer ni, aqpoeq byaevtser-euq oeqpaq oeqma ma laer, smr khof-eu kaq tiqpov, har yaeq lar gar har tsaq lar gar, aqpoeq byaevtser-eu taqhuiq taqmanr ma laer, mof-anr taq aer nya saqlaq tser nanq-or de. Ok. Nyirnanq laer kur-e. Heugar lar nae yawqghaq navluf taqpuq-euq laqkhaq caer mir-a. Aqdui paeq byaevtser guf, yawqghaq navluf byaevtser ma, yawqghaq navlar geuf nae-awq. Haeqnymr gu-anr lof-aer aqkar nya taf jir, aqyawf lof guvdav guvdav-aer lor le taef-a. Yawqghaq navluf nuikhanr shirlar paq-aer nga. Haqgar nyiq jir joe nyiq jir tuq ma yawqghaq navluf janr nae lavguv lavuiq taq mir bae lar nae lor jawr-eu. Aqkar nya taf jir lof-aer yawqghaq navluf guvdav taef-a lawq. Ngar dawqja cawq lof baqja nya nya. Aqma de. Guiqlanq huiq mir-a yawqghaq navluf, aqdui paeq byaevtser guf-eu oeqpaq oeqma, aqnyir jir joe jir tuq aqnyir lawqpo, tsawrmyanr maqsiq jir nya bu lawr. Teu maqngeur-awq myaqni janr gar taef tsawrmyanr maqkur keuv gha laer maqnoeq nyir ni ghae lawq lawr. Aqgar jeqdmr-anr meuq yaq-anr, meuq yawq-anr, meuq sur-anr, aqgar jawr-eu oe dzoer-awq guiqlanq huiq mae taef aqdui paeq. Ardov yaqgawv miq lawr lawqbuiq, ur meuq nyoq, aqnyir lawqbaq yawqghaq navluf tsawrmyanr siqnya deuq-a kur laer maqsiq nya deuq-a maqkur laer. Heu, tsawrmyanr kur-eu lawr lawq-eu lawq-eu laer shir kur nar tsawrhaq maqsiq nya tsawrmyanr siqnya jawr bya-eu. Teugar meuq-awq kaq-anr nae par iq kaq-aer caev nae khoerbav oeqtser yaef-aer lawr siqsir paeq-a. Maersar nae lodziq ir-eu kof yar civ lo kaq gar jawr-ir. Mqmaq paw nar myavbuqdiq laer lawr, taq-iq paw nar maersawq laer kur gar bae, khoergar bae jawr-ir. Iqnan dawqja ja doe laer aqdui paeqzaq byaevtser guf garkawv dov-ir nae ngaeqcawq-aer mir-a laqkhaq yawdui par caer nya lawr ma bae gar nyaeq cuf-eu arhu aqpoeq awqbawr zir. Aqpoeq smrmir or, toeqle smrmir or, davle ngaq tser tsuif daefle-eu maqmawr haw-eu iqnan aqnyir deuq zaqnyiq nanqga nanqganr laer zaqnyiq huiq-ar ngar ter byaer-eu maqngeur. Lawqloer mawr-a jaqsiq saeq-aer maqngeur, zaqnyiq huiq-eu nar zaqnmr huiq laer ngar shuif tsaeq dae. Arhu aqpoeq awqbawr nar zaqyoq huiq laer ngar ter taqbyaer laer, lawqloer mawr-a jaqsiq taqsaeq laer maeqtaq-eu. Uqshoe aqnyir deuq aqdur aqbyar deuq, ardov deuq, aqyuif deuq ja-eu lawq. Pyur aqbawr 70 khof khawvlar-euq ghofler ngae, guiqlanq damq beu laer. Aqdui paq byaevtser guf paq taf-eu nar, smq par baf damq-aer khoer-aq, aqghaq lawr paq ghaq saefnaeq-eu laer paq ghaq dur laer kur nga aqkaq dawq-a lawr. Zaqmiq shir-awq byaevtser ma, aqcawq mr dzaq ir-awq ghaq baf-eu mae. Paqjeq heu hmq maqbaf nar-awq ni, aqmanr aqda deuq jmq ghoe ghaq baf ghaqzaq laer piq ghoe ma ghoe laer baw mirnae, zaqmiq nar zaqghaq zaqmiq baf, miqdzer ghaq miqdzer baf laer ghaq cawba mae lawr. Paqjeq maqgeuf-awq ni dawr deuq-anr maqcawba maqghae nya. Paqzaq shir nar paq ghaq tu, zaqmiq shir nar jmq ghoe tu, zaqmiq ngar nar aqmanr da shir nar zaqmiq aqghaq tu lar laer, lawr tu mae lawr. Khoerdeuq aerlef yawdui tsaq nya. Paqjeq teu maqyurdov-awq ni, maqtu naeq-aer maqbyaer nya yar byaevtser guf mr dzaq lar-eu deuq jir maqnoeq cawv. Aqcawq ir taq deuq jir maqnoeq shaq ni, laqkhaq caer caer uir law haeq law-aer, yawmuiq meuq zifdan ni jawr lawq lawr maqnoeq cawv nga. Ghaq bif mae da yawqghaq nav dov-eu mae gar sarkhof-aq. Paq ghaq laer kur nga. Aqshoe smq par baf aer khoernar lawr, aqduimaf paq taf deuq shir nar paq ghaq tu. Zaqmiq ir nar jmq ghoe baf, miqdzer shir nar-awq ni miqdzer tu laer ghaq tu naeq nga aqduimaf deuq nar lawr. Teu maqngeur nymr hanr uiqlar nae dawq ngaeq ghaq ngaeq heu guiqlanq huiq-eu lawr aqduimaf paqzaq maernmr byaevtser guf-eu barlar nae yawdaef daef davlef-eu shoe pyurshuir garkawv jar-eu teu byaevtser guf tserganq tsergan tserbuiq tserghar maqbi pav ni, tiqkawv lof tsuf taef-aer zifdan taef-awq laer aer-eu teu guiqlanq yawdui huiq nya. Khoermirnae, arhu aqpoeq smrmir-or Byaertser pav-euq aqghawr siq lafma pav-euq laer lawr. Aqghawr siq lafma pav-euq nar, aqpoeq pu byaer zir bae pyav pav nga lawr. Byaerkhov, byaertser, byaergaq, byaertu, byaersaeq laer, byaersaeq aqgar jawr maqsiq laer, jawr maqsiq maqjawr maqsiq laer ngaq da aer-eu lawr, byaersaeq jawrgar maqsiq nya nga laer aqduimaf ngaq maernmr. Siq lafma pav nar ngaq ghaq taef aqjox jaer nae pav-eu paq nga laer nar maqbyan. Aqcawq mawqpov guq nar pirtsoq pirboer-aq aqpoeq myaqdzoe zaq nar siq maernmr byan. Nawmaf Byaertser guq-aq maqpav nya nga ngaq ghaq taef. Ardawr maqngeur maqngeur laer aqdui paq Byaertser guq civ ghae dzaeq-eu paq lawr. Nawmaf aqtsuif yaer maqngeur nga le maernmr nga laer aqdui paq Byaertser guq nar, aqjox maqpav nya laer pu byaeq pu dui aqtsuif yaer le laer, pu byaeq-awr pu dui yur-anr nae siq lafma pav-euq nga. Pav-eu deuq-aq pav gar taq-ar nae yur-eu jeq-aq maqghae nya nga lawr, sanrkhof beu lawr. Yurtawf maqngeur, daef dav garkawv aernaeq mir-a lawr, ardov ma lawr. Lafbui ardov lawrseu yaqkawv miq lawr. Oeq maernmr maqbi ghawq-ir ni, tserganq tsergan, tserbuiq tserghar, oeq maernmr siqnya daef nga lawr, heu mq-anr par jawr jeq nga siq. Heudeuq maqghawq-ir ni gar mr-eu heu, ardov deuq nar tsawrmawq mawq-aer mir-a lawr. Maqmawq-ir mawf nya laer aqnyir deuq-awr hawr-aer, aqjeq lavsav-eu paq nga laer yawdui lavsav-eu shaq le, aqnyir deuq-awr hawr laqkhaq caer nya lawr. Nymr 20 khof taer khawf nmr-a laer yawdui noeq nya. Aer-awq ni 60 le dav dzeur-euq beu lawr, maqoe ka nya beu arkhof-aq. Aer-awq ni, aqnyir deuq arbof bi dzaw deuq, taq-iq meuq-eu nar ปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอก laer nya nga lawr. Ma beuq-eu beu, tarbuq mur jawr nga taef, แต้กระดูก laer kur-a laq, aqjeq laer kur maqsiq. Dzawqganr taq mrnmq, zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq lafbui meuq le nya, maqmeuq oe nya, taer meuq ir nya, arbar gaqlaq meuq keuv lar meuq keuv cae. Ngamaf zaqguq-anr nga gar mirkaq nyiq pav jawr-euq ma, ngar shaer mur lar jawr-euq lawr. Tarlawq-anr bae sheuqghaq pi nae maqgheu-ir nya, caerpyur pi nae saqdeuf par teuv-ir maqngeur nar. Khoermirnae iqnan ghaq mawr mirnae lafbuiq-awq ghaq mawr. Aqgar aqjeq meuq-anr ghaq mawr nae ghaq siqnya mirnae zaqguq guq pov le nawr-a laer durdur laqkhaq caer mir-a. Ardov maf, aqnyir maf, dur aqbyar maf aer lof-aer, aqduimaf oeq maernmr-aq, byaergaq laer byaertser, tserganq tsergan laer maqja ni, byaertser 10 taer ngaeq-aq yawmuiq maer dawq ngaq ngaeq nae aqtiq gar maqbanr. Arnyaf aqpoeq byaertser jir khoertav jawr nae saqlar haw-aer laer, hawkhmq hawkhmq jawr lof-aer zaqmiqzaq yawqghaq ir-awq jawrshar dov nae noeq lof bi tsaq dov lof bi tsanr nae, pyur pov nar pyur shuir pov nar shuir mr kar gha cu dzaeq daef nae lawr. Maqmr mir-aq maqgha le, maqshar mir-aq maqgha lar laer tsawrganr anr deuq-aq, kaq nuipaw kaq gar ir-eu pov lawr ba America keuv ir nya jawr nga nae lawr. Awr, ngar taef ardzaeq-aer par ja nar nymr ardzaeq myaq dzaeq-aer mae lawr, heumyav jar nar guiqlanq huiq mir-a, teumae myav maqja nya beu arbof ir tiq mawr ir maqsiq nya mir-a. Uqduq tanq ma yawqghaq navluf nyiq nyir-anr de guiqlanq huiq ma de. Aqpoeq byaertser-euq oeqpaq oeqma deuq yawqghaq navluf-anr narhaq-eu ma. Paqzaq kaq-anr kurcaer javlor laer, maernmr kaq-anr jeqtiq javlor laer narhaq mawf mir-a lawr. Paqzaq kaq-anr kurcaer jav nar, aqjeq mirnae-euq javla laer, maernmr kaq-anr jeqtiq jav nar, aqjeq mirnae javla laer, jav-eu garkawv lawr nar-awq ni, aqkar maqbi jav paq-aer ja shaw mawf mir-a lawr. Khoermirnae, nymq-mr nar-aq ghanrsanrkhof pawnae tafler-eu nga, nymq-mr aer-eu heu nar lawr. Aqdui aqkar tsawrjeuq aqkarzaq daefjeq daefkawv ghanrsanrkhof pawnae tafler nae aergaq-euq dawq le heu nar lawr. Khoermirnae, tiqpav juq nar-aq, zaq uqshoe uqshoe ngaq-euq tseq-aer pov aerlaf-euq dawq-anr nae-euq jaqtsaf nae tiqjawr, tiqpav juq nar-aq zaqmiq smrmir ir gar yawqha tiqpaq tiqkhanr-euq tsawrhaq nar-aq, oermr maqba ir-eu laer jawr laf. Arnar-aq, tiqpav juq nar-aq, yawqha-euq aqma aqda, zaqmiq-euq aqma aqda, zaqmiq dov ir-euq ghawq-awr-euq maqngeur nar-aq, paqkhanr yaerkhanr yawqha-euq oermiq aqnaq nar-aq, oerkhmq lafkhmq maqdeq law ngeur-eq, oermr bar gar nar dawqtawv ir-awr dawqtawv cawba nae dawqtawv-euq ba ir jawr laf. Khoermirnae, heu nar-aq, heu garkawv nar-aq, arhu arnan tawqlef-eu garkawv nga. Khoermirnae, aqdui-a aqpoeq byaertser-euq zaq oeq maernmr, oeq maernmr oeq lafma oeq ca oeq ghaq jawr-eu lafkhoer, iqnan aqduimaf armyav dzaeq ir pav taq nga. Aqda tiqda-euq zaq armyav dzaeq pav ir taq nga. Heugar sharnoeq hawsher. Heugar sharnoeq hawsher. Khoermirnae, tawqnya nar-aq muiqdzaeq mae. Tawqtsaf nya nar-aq, zmqtsaf nya nar-aq muiqdzaeq mae. Aerkhawf ni, maqtawqtsaf nya, maqzmqtsaf nya-aer pyeuflar-eu garma jir-euq ghawqmya danr-anr zanq-ar, iqnan maqtawq nmr jir-euq ghawqmya jawr nga. Maqtawq nmr-eu jir ghawqmya jawr, tawq nmr jir-euq ghawqmya jawr nga. Aerkhawf ni, smq khanr maqbar dzaeq nar, arhu arnan khargeuf lof-aer, arhu arnan khar nyaeftaeq ngar sanr taef-aer nyaeftaeq nae maqgeuf nya. Hmq nar yawqha nav sharnoeq, smq khanr maqbar dzaeq nar ghaqgeuf mae. Arhu arnan heulof geuf-eu lawr, heulof maqngar maqgeuf khmq-a, heulof ngar maqjanr khmq-a laer aer-eu teu, ghaq byaerdzae jir-euq ghawqmya jav mae. Arhu arnan maqgeuf-eu jeq yur-anr nae ghaqgeuf lar jir-eu ghawqmya jav. Khoermirnae, iqnan aqduimaf sharnoeq hawsher. Arhu lafbui meuq-anr nae caevbyav nae-euq caevka lef-eu iqnan aqduimaf tavciqler-euq mircoer taq-eu mirkhanq-anr ir-anr taq-euq uqshoe ardov aer-eu ngar sar, armyav khof armyav lavcaev-aer nae oekeuv le. Iqnan-aq aqyawf tiqnan taef-aer heugar oekeuv nga. Heugar durni aqduimaf ghaqnoeq par jir jav mae. Ghaqnoeq par jir jav mae. Khoermirnae, yawqha-euq paqkhanr yaerkhanr-euq zaqmiq dmrma mr dzaq-ir gar, oermr bar gar ir-eu lafmur heulof-aer gar nae tafler nae-euq dawqghof ardzaer maqbi dov mawf nya. Javlawr nar jir-euq nyataf ardzaer maqbi povtser mawf nya lor gar lawr. Nymq-mr nga laer nar, yawqha-euq zaqmiq mr dzaq-ir gar, aqma aqda maqir naeq nar, aqma aqda maqbaw-eu zaqmiq laer, nawq-euq zaqmiq teu myavbir dov gar nawmaf noeqdzeur coer ma lor. Nawq-euq zaqmiq teu myavbir dov gar nawmaf noeqdzeur coer ma laq? Sharnoeq hawsher. Aqcawq-euq zaqmiq, aqcawq-euq tsawrjeuq, aqcawq-euq ghanrsanrkhof, miqkeuq oermr bar gar, zaqmiq-euq aqma aqda, zaqyo-euq aqma aqda, aqma aqda nuikhanr tiqshir, zaqmiq zaqyo-anr oermr bar naeq-aer nae miqkeuq oermr bar naeq gar hawmawr nae tiqjawr, nawq-euq zaqmiq, ngaq-euq zaqmiq mr dzaq-ir nae tiqjawr, irkanr jawr taq-anr nae ngar maqoe khof-a, ngaq aqbur mr dzaq-ir nar ngar maqoe khof-a, ngar miq khof-a laer, ngar irkanr jawr nae-euq ngaq zaqmiq aqcawq mya, aqcawq tsawrtser-euq maeqshi myavpyawq byaq-ir nae tiqjawr, nawq-euq zaqmiq gharduq ngaq zaqmiq gharduq nawmaf sharnoeq hawsher. Arnavni shaqghanq nav nae arnavni myavpyawq nyir nga laer. Khoermirnae, aqdui-aq sheuq paq-aer ghae jeq ghaq sheuq nae, tawq paq-aer ghae jeq ghaq tawq, byaer paq-aer ghae jeq ghaq byaer nae, mr paq-aer ghae jeq arhu arnan maqmr jeq jir ghaq mr dav mae laer aergaq mawf nya. Khoermirnae, yawqha-euq zaqmiq dmrma mr dzaq-ir gar oerkhmq lafkhmq maqtawq-ir-eu khoer-aq, yawmuiq taef-a laer noeq mir-a. Aerkhawf ni, oermr bar gar tsawrcawq daqyan nae cawq maqcawq-ir nya jeq laer-aq tiqjeq maqjav dur laer, cawq-ir-eu deuq-eu jir-euq arhu arnan-euq nuinoeq taef-aer sharnoeq-ir nae-euq nyaeftaeq deuq jir-euq aqcuiv nav sharnoeq-ir nae aqcuiv nav pyaeqgawq naeq-awq laer dawqja maqmyaq ni-euq tsawrhaq yawkaq daeftsaq nya-eu garkawv huiqdzaeq nga laer mawr mirnae, heu-aq khoerghaq ghaq aer nga laer aer maqngeur de. Ghaq gaq-eu, ghaq gaq-eu nar aqcuiv nav ghaq gaq-eu jav nya lor mirnae, khoerghaq ghaq ngar jawrgar heujeq jav, ngar jawrgar lof-aer jav nga laer maqaer lar nga laer-aq, ghaq gaq aqcuiv nav jav mirnae, khoerghaq ghaq khoergar gar laer tsaq maqtsov nga laer-aq, heu nar garkawv nyataf garkawv maqbi jav paq-aer, aqcuiv ja shaw naeq mawf nya laer aer gaq-eu de. Khoermirnae, heugar dawqghof ardzaer maqdov ni, paqkhanr yaerkhanr nga laer-aq, paqkhanr yaerkhanr nga laer-aq, aqdui-aq oerkhmq lafkhmq garkawv-awr jir-euq yawqha-euq uqshoe aer ngar sanr lawr. Yawqha zaqmiq mr dzaq-ir gar yawqha paqkhanr yaerkhanr nmr oerkhmq lafkhmq nmr-euq maqtawq-ir nya nga, ghanrsanrkhof tawq nmr deuq-a lawr. Aerkhawf ni, tsawrcawq daqyan nae cawqcawq-ir nae-euq dzaqtaf dawrtaf-anr nae yawbui bui-ir-eu maqbui-ir nya jeq laer maqjav ya laer. Heu nar, nymq-mr ngar ghanrsanrkhof tawq-anr nae tiq khof aqpoeq 12 poeq lawr nae-euq, miqkeuq oermr-eu, yawqjeq nav-euq ghanrsanrkhof tiqbyan ni-euq arhu aqpoeq bawr nae zmq lef ghanrsar tiqbyan ni zmq nmr-eu deuq jir Heu nar-aq, oerkhanq lafkhanq maqtawq law ngir, jeuq nav-awq, mrcaw sharcaw-awr nae-euq tsawrcawq deuq nae cawqcawq-eu tiqbyan ni mrnmq ma laer aergaq naeq ma de. Mirnae, yawqha jawr-eu mircoer yawqha of-ir nae tiqjawr jir-euq, yawqha-euq paqzaq, yawqha-euq maernmr naeq-aer jir-euq ciqnav jasawr ir-awr nae dawqja jav-euq lawnar jir nyataf maqbi jav paq-aer, aer-eu jawrnar jir-euq nyataf maqbi aer paq-aer lof-aer cuiv binoeq shawq mawf nya laer aergaq-eu de. Yawqha navluf guiqlanq huiq ma. Khoerjeq ma, yawqha navluf aqmuiq aqzawr deuq, aqnyir aqmaf aqdur aqbyav deuq oekeuv taq gar yamawr ghawq laqkhaq caer mir-a lawq. Lafbui meuq pawnae oe-eu aqsoeq ngaq zawr aer lof-aer, tserganr tserbuiq tserzar tserganq aer-eu teu-aq, ngaq aqsoeq ngaq nuima-anr anrlar anrlar jawr ma. Maqbi daeq ghawq mawf nya, maqbi noeqpav mawf nya. Ngar nar tserzar-euq lafma ma. Tserzar nar yawcuiv mir lawq. Ngaq nan hawr shir myav teu lawq. Tserzar-euq zardav davsho shoyaer yaersawq sawq iq sanr, sanr te ngaq da nymr keuv daef hiq te shawq laer kur ma. Aqkaq tsawrmyanr myanr ma yasaef saer nae myanr-euq de. Heugar taqmeuq jir maqjawr-a. Taqciq ir keuv jir maqjawr-a. Gar jeqdmr, jeqdmr nawr maqnawv aqkaq arboer kaq teu kaq teu lanr-aq, tserzar-euq lafma jawrluf mae. Aerkhawf ni aerpav-eu daeqpav daeqbir maqngeur. Khoerdeuq nar ngaq nae lafcaf tav nae ngaq nae aqyawf yawf pae deuq-anr nar, Kalizaq lanr daer geufluf, maqnawv aqkaq tiq pu pu lan ni ngaq nae taf-eu ma. Aerkhawf ni-aq, maqoe nga ler kur keuvler mae. Sanqbof teu tsuif bof ngae khof jir-eu ngaq saqlaq tser nanq ler nae, irkanr davler nae bof ler-euq mae. Aerkhawf ni-aq, maqdan mir maqoe maeqshi, aqjox noeq maeqshi laer, ngar yawf ngar yawf noeq noeq jawr ma. Ngar tser-a lafma lawr. Aerkhawf ni, aqsoeq aer dzeur ngaeq dzeur aer dzeur laf-euq lof-aer, tserganr tserbuiq tserzar tserganq maqbi daeqpav laer aer-eu sanqbof boftaq dzeur-eu mir-aer, ngar nuima maqpar nyir ma de. Aqmuiq aqzawr deuq-or, aqnyir aqmaf deuq-or, aqmuiq aqzawr deuq-or, yawqha nav-eu dawqpae garmanr nae oekeuv taq-euq jawr-eu aqdur aqbyav deuq maqaer, aqmuiq aqzawr deuq maqaer, yawqha nav-eu nan hawr shir mir-a. De, haqgar ngar aqtav ciqlir jawr-eu gar paqlaer aqkar jawr-eu ma. Tserzar lafma ngar ngar oedov ha nae jawr taef mae gar de. Tsawrjawr jir yawnymr nga lawr arjuir juir taef-a. Aerkhawf ni iqnan maqdaeqpav naeqlaf mir-aer, maqdaeqpav laer moeqboeq taef-aer maqngeur, boftaq dzeur-eu mir-aer nan hawr shir duidui nya laer, yawqha nav-eu dawqcawq puq ma de. Laqkhaq caer mir-a. Yawqjeq yawq maqpar ja ma. Jajeq jakawv deuq-aq, aerjeq aerkawv deuq, mrjeq mrkawv deuq-aq, gar aqnyir aqmaf deuq, aqnyir cirtuq aqnyir cirjoe ma, aqnyir tsernanq maqghae nae-euq bawqbawr gar tiqgar jawr mir tiqpur jawr-eu gar dur ma. Taqciq lir daef-aer jawr mir-aer, yawqnan nav bawqbawr ha maernmr mrluf mir-aer, yawqjeq yawq maqpar ja ma. Ngaq-euq tser-a lafma garkawv nawq ha maernmr aqcuiv aermawr-eu ma. Aqmuiq aqzawr-or, aqnyir aqmaf aqdur aqbyav deuq-eu de, yawqha nav-eu ngar tser-a-euq lafma mae laer, aqgar irkeuv-awq ngaq-anr hawmawr-eu deuq siqnya taef de. Tser-a lafma teu-aq mae laer, nan hawr shir nyi yawqha nav noeqtaf noeq noeqdzoer naeqlaf laer aermawf mir-a de. Guiqlanq huiqma jawrshar dov yawqha navluf de. Teu hmq-aq lawr lawq, tiqghaq khoerjeq jeq laer noeq nae ja maqngeur arlawq, ja doe doe ghaqduq ja le arlawq. Aqcawq-eu arjeuq arca bae danqdzaq-aer nar, zaqmiq aqcawq ir aqcawq tsawr laer ja mirnae, nar khoergar yawjeq majeq ja ngae lawr. Awq, maqghoe laer lawqmur, miqdzer laer lawqmur-aq bawmae arlawq, bawmae khoernar. Aerkhawf ni, miqdzer khoernar nga laer nar yawpyar nga, miqdzer nar smr paef arlawq, miqdzer nar smr paef. Smr paef khoer-aq, miqcawq miq, dzercawq dzer laer bawlar nga de arlawq. Aqyawf-euq nae-euq miqdzer ngaq ghaq jawr lawr nar, miqdzer bafpav lar ngaq ghaq jawr nga. Aqdui zaq byaer tser guq tiq ghaq anr ler lawq maqsiq, aqcawq tsawrjeuq tsawrca oeq ghaq anr ler nga arlawq. Khoertur aq heulof pyeuflar nga arlawq. Awq, teumirnae dawq ja ja dov nga laer, mq-euq laer tae maqbi aer nae lawr. Aqyawf jeq aqyawf ya ja doe nga, ya ja mawr nga arlawq. Maqgeuf-eu laer ja maqngeur arlawq. Khoernar, maqghoe, maqghoe khoer nga laer nar, maqghoe nar mar mar ni nar, naef lawqmuir tor, nymr yawjeq maqjeq ja keuvle arlawq. Naef lawqmuir tor nar nga laer nar, cufbuq tiq mawr le nga. Nymr nar cuf myaef khoer-aq, arpoeq jav mirnae lawr arlawq. Mawrdo yawtir nga laer-aq, arpoeq paw yawgur-a cuf myaef teu nar nga laer nar, Nar khoer-aq, khoer jir ni miqcawq-eu miq laer bawlar mae. Miqcawq-eu miq. Yawjeq majeq yawcuiv ghaq-aer zaqler nar nmr-aq yawmiq-ar durlar. Aqyawf-euq zaqmiq lar lawq, aqyawf zaqmiq yawcuiv ghaq-aer zaqler nar yawmiq-ar durlar. Khoernar, aqyawf-euq zaqmiq yawbaer ghaq-aer zaqler law nar, khoer jir tiq ghaq-aer jir jir bafbyov jir mae. Arlawq, teulof ghae-a. Teu hmq nar aer ma, aqjox noeq-eu nya laer yawqghaq nav-awq narhaq keuv mawf nya arlawq. Aqjox jov yageuf nmr laer, aqnymr heugar ja-eu nar, tserbuiq, tserganq, tsergan, tserbuiq, tserzar laer yawqghaq nav paeq ya ma zaq maernmr ma laer ja mir-a lawr arlawq. Khoernar, khoer uqduq-anr bae zanr paw dzer nar, yawqha yawqcoer jawr mir-aer yawqmyawf deq-awr nae, dzanr taf dzanr dzoer mr-eu garkawv nar khawf ni-aq, uqsiq nuima taf-eu lafkhoer yawqghaq nav-euq tiqkawv lof gm ma laer khawf beuq lar arlawq. Ngaq nuinoeq ja le arlawq. Khoerlof maqngeur le laer nar, tiqjeq khoerjeq jeq laer maqbaw maqsawr mya ma laer nar, iqnan ngar heugar lar-euq arlawq, byaevtser guf lar-euq, byaevtser guf-eu paeqza maza uiqlar taq nga. Ngar byaevtser ma par sheuq mawf-eu beu hae. Tiqjeq duidui maqbaw ir paq nga laer khawf noeq nya arlawq. Nuinoeq noeq-eu ja le arlawq. Ngaq taf-aer ja doe nya-eu tiq ghaq aqgeu jeq-aer geuf-eu laer-aq, bi ja doe lar mawf nya ngaq-anr bae lawr. Teulof pyeuf-ir-a. Tserbuiq tserzar lawnmr-aq, aqnymr tserbuiq guf yurtaq-eu ghawq jawr taef-a, tserzar guf yurtaq-eu ghawq jawr taef-a arlawq. Nar teu-aq dzeurlef-eu pawdzer nar, aqjeq nga aer-awq ni-aq, paeqza maza nga laer-aq, aqcuiv ka-ir taq-euq mirnae lawr. Aqcuiv ka-ir taq-euq mirnae yurtaf yurdzoer mr taq-euq khawf jawr nga arlawq. Khoernar, iqnan, aer ma, iqnan ja-eu ngar sanr-aer-euq, yawqha zaqmiq ir gar bae yawqha dzaq-ir-eu laer maqshir ja mir-a lawr arlawq. Teu lawnmr-aq, laer ghae-a, ngamaf jawrgar nar ngamaf jawrgar-euq tiqpov jadov ma arlawq, aqnyir lawqpo arlawq. Ngamaf nar nga laer nar, zaqnyiq zanr tawqtaq-eu deuq nar yawqha zaqmiq ir gar yawqha maqdzaq-ir de arlawq. Aerkhawf ni-aq, zaqlanr geuf-ir taq-eu deuq nar nga laer nar, dzaq-ir-awq yawqhar bijav ma arlawq. Heulof geuf taq le. Nar khoerlof maqngeur-eu, yawqghaq nav-awq bawqlaw pyaev-eu ngar sanr tiq ghaq lof aer di le laer nar, aqcuiv nuinoeq ghawqmya sharnoeq paq-aer ghae nya laer noeq nae ngaeqlar le nga lawr arlawq. Aqjox ghae nya laer nawmaf jeq sharnoeq haw arlawq. De, nymr yawjeq majeq lawr heu taf-aer yawqjeq yawq laer par ja jeq jav nar khawf ni nymr tiqpov parlar dov-awr nae lawr, nymr ngaq nuinoeq noeq-eu nar ngar heulof noeq nya arlawq. Aqjox yabawq yabir-eu nga laer, aqjox yageuf-eu nga laer ngaq-anr bae tiqpov ja shaw naeqlaf arlawq. Ngar taef-aer maqngeur, nuighaq jir ni heugar dovlar nae maqngaeq maqdzawr lar nae maqngeur nar, nuideuq ngaq lof noeqtaq-eu jir jawr taef-a arlawq. Aqjox noeqtaq-eu nya laer, teu yawshaw shaw laer bi shaw-ar mawf nya ngaq-anr bae lawr arlawq. Nymr pov nar heumyan taef naq-awr nae, yawqghaq nar yawzeu baw lafkhoer arlawq, ngar dawq nar narhaq-eu gaqduq le arlawq. Aer-awq ni-aq, yawqjeq nav-euq uqduq noeq doe nya-awr nae, ja doe nya-eu-aq aqjox geuf nmr laer uqduq bi cuvlar ma arlawq. Ngaq jir narhaq mawf gaq mawf nya le arlawq. Ngar yawnymr nymr myav dawq ja-aer lawr. Ardov maf nar-aq, aqdui aqkaq-euq ghanrsanrkhof, aqkaq-euq garkawv taef-aer ja nya. Teu nar ngaq-anr dar mir-aer ngar ja le, ghawqmya maqja tiq ghaq tiq ghaq jeq lar maqsiq-aer. Ngaqbur nar-aq, ngaqbur nar-aq lafbuir bae mr dzaq-ir laf jeqdmr bae lawr. Marmar ngaqbur lawr. Nar ngar aqkaq ghanr 12 poeq tawq-awr nae jawr-eu, 12 poeq lawrlawr jawr-eu beu. Nar lafbuir mr dzaq-ir mirnae, nar arhu-euq ghanrsanrkhof bae caw nar-aq, ngar maqle nya nga teu, maqle nya-ar mirnae, har nar, hawr ngar aqdui aqkaq-anr taef-aer teulof haw nae-aq, maqpar geuf nya nga laer lawr. Tsawrhaq-anr ghaq haw nga laer. Teulof noeq nae, ngar jir ngaq miqzaq jir ngaq-euq zaq ngaq aqyuif aqnyir jir dawqtawv sheuq-eu le nae, khoer taef maqngeur-eu jeqdmr-euq dur taer mur-aer nar khoerjeq nga lawr. Awq taer mur aqyawf nar, maeqbawq-ir mir-aer, dur taer mur aqmaf teu sanqpaq sanqpaq teu jir ngaq nae par kur-eq siq. Ngaq nae par kur nae kur-eu lof oe jir oe naeqlaf mae. Oe naeqlaf mirnae nar ngar gar aqjox janr nga laer nar, le naeq maqngeur nmr. Aqmyan oe mr bar gar gar khawf jawq-anr gar nga aernar jawq naeq maqngeur nmr maqdzaq le nga lawr. Myavpyawq taef ciqmawr naeq-aer nae ghaq bif-ir nae yawqjeq-awq nar-eu mrshaw jir naeq nae nar teulof janrnaeq-awq ni ngaq-anr yawmuiq mir-a laer jeq maqjav ya laer lawr. aqdui aqkaq ghanr sarkhof, aqdui aqkaqzaq gaqduq, aqdui taiq meuq, aqdui ma meuq gaqduq taef taqsawr laer, aqcawq tsawrjeuq-anr jir sawr-awr nae, tsawrhaq-anr sawr-awr nae teulof jir ghaq geuflar nga laer aqyawf yawf tsaq tsaq-anr teulof geufdav nar, tiqjeq maqca yar laer lawr teu ngaq, teu nar maqbi nyaeftaeq mawf-awr nya laer par ja shaw-aer nga de. Maqjan nya nya arlawq, ngaq jir ni aerkhawf, ngar heu aqnyaf nmr aqcawq dawqja zaqkaq nae mr-a cirtuq-awr cirjoe jir tiqdaq zaq laer jir ngar jir maqsiq tsaev nya arlawq. Aqyuif hawr aqnyir aqgeu ghaq laer ngar jir maqsiq nya. Aerkhawf ni, aqyuif siq-awr nya-eu pyawq-awr nae aqyuif ardov laer tov sawr mawf mya nga lawr lawq. Aqyuif ardov deuq nae bawq ghae le-aer bir ghae lef-euq ngaq nae sharnoeq tiq hmq nar, aqdui ha ngaeq-eu ghaq nae ngaeq dovlef-euq ghaq maqngeur laer jir tiqgeu-iq maqjav nya ngaq nae sharnoeq nar lawr lawq. Aerkhawf ni, narhaq deuq nae narhaq nar maqngeur laer jir anr mae arlawq. Yawqha nae yawqha ngaeq-eu taq maqngeur laer tiqgeu-iq maqjav ya. Aerlof-aer sher nawmaf, zaqmiq ir gar dzaq-eu maqdzaq-eu, tov lof ghae deuq ja gar aer sawr lef nar, tsawrmawf dawqkawq nae maqngeur nar ngar jir ngar siqnya ngaeq maqngeur. Naqbawr khar tsov-aq tsawrhaq maqngeur ya laer, yeqtsuif khar ghae maqdzar maqngeur ya laer aqcawq tsawrmawf dawqdaq tov jav mae arlawq. Aerlof-aer yeqtsuif khar ghae maqdzar lawnmr-aq, maqcur-aq zawr maqshaq jeq lawr lawq. Tov lof-aer aertaq-euq jeq mae. Aerlof-aer yeqtsuif bawrtsanq jav gav khar ngeur-eu maqdzar nmr-aq, aqgar-euq yeq-aer bif-euq ghaq beu. Khoermirnae, kharja gar maqnarhaq ni nawmaf nae ngaeq jir lef mir lar yawjeq navluf, nawmaf nae ngaeq jir lef-euq gar-anr tov lof-aer ngar jir ni Kalizaq geuf-ir ma. Kalizaq nga laer byaer tser guq ma ngar jir lawr lawq. Ngar Kalizaq geuf-ir nga laer byaer tser guq maqgeuf laer geuf-ir-euq ghaqduq maqngeur. Aqma aqda siq-awr nya-awr cif nga laer ngar maqsiq maqnya nya laer, ngar maqpar siq ngar maqpar nya gar-aq, zaq ter byaer taq mir-aer, zaq jeq nan ya caw tae-eu laer hawq jav mirnae ngar jir ni ir-awr dzaq-ir ma. Dzaq nga laer-aq aerkhawf haeq laer ghae-a. Teujir ni uqshoe ghaq aer mir lawr. Le mar-iq, le-eu gar nae maqdzaq-aer nae aqsurghaq jan la, khoer-aq nuikhanr khanr dawq. Khoer-aq yawqha-anr bijav-awq. Jaqmyawf myawf hawq yawr bijav-awq. Maqmyawf hawq yawr bijav-awq. Dzaq gar maqdzaq laer myawf hawq yawr bijav-awq. Maqdzaq gar dzaq ma-aer hawq yawr bijav-awq. Aqyawf-anr laer maqngeur nar aqdui nae aqma lofkhof nya. Nuinoeq noeq nae dawq maqngaeq nya lawq. Tov ghae-aq ngaq nae noeq-aer ma ngaq nae noeq-eu lawr. Khoermirnae, ngamaf laer nga lawnymr beu Kalizaq deuq-aq, Kalizaq nga laer mar maqnoeq shaw deuq nar jir ni, yawqha dmrma ir gar yawqha maqdzaq-ir, yawqha zaqmiq ir gar yawqha maqdzaq-ir laer aer jir jawr mae lawq. Nar ja shaw lef-awr ja law lef nar, tov mar ngeur nga lawr laer nar Kalizaq nar, ngaq navmaqtser siqnya cawq jawr mae ngar jir, Kalizaq geuf-ir-aq ghawqmyanr maqngeur siq. Siq-awr naqgaq-eu ja nae mr siqnya-eu ja maqngeur. Tiqnan smqbyawr smqcae shae, dzaq nar smqbyawr smqcae guiqlanq shar, Kalizaq arlawq shar nya deuq-aq lawr. Khoermirnae, oermr bar gar hawq muiq, aqnyoq saef haw ngir, yama saef haw ngir, aqzaf saef haw ngir, khoer nae oermr maqbar Kalizaq. Khaqmae maeqboeq nae oermr bar jir lef-awr nae, khoersanr mirtsa dzaq-ar dawr keuvlar nar, heu hmq dzaq-anr dawr-anr maqmuiq jeq jar maqmuiq jeq ciq taqbi pyeuf lawr laer, muiq-eu dzar muiq ciq bipyeuf-awr nae, ghaqkhav khawf shawrshaq bipyeuf lawr laer, yuf ghae bi sar jawr ghae bi tmq-eu dzar bipyeuf lawr laer tov shar mir-aer tov za noeqshaw geuf-a. Nar tiqnan smq pov guiqlanq shar dav khoer mr maqbar hawq shar-eu beu dzaq khoer hmq lavtaf lawr. Dzaq-eu paf yuf taef-a Kalizaq pyawq nar. Khoermirnae, mirnan nan maeqcav kaq-anr, maeqcav kaq-anr bimawf-eu poq-euq kuiqma za gar nuideuq-aq, nawqha Kalizaq geuf-eu maqle laer maqbaw laer mae lawr laer, ceuganr pawnae-euq ngaq-anr ardov laer kur tiq ghaq ngaeqcawq le-a. Khoerlof maqngeur-a laer naeq nga. Aqyawf jeq yawf ya bibaw-a. Aqcawq zanrsanrkhof byanbyan lofluf ni tawq-awr jawrgar maqlor kov ler nya, maqjanr banq ler nya laer tov naeq ni, irkhmq ma laer maqza ir, larkhmq ma laer maqza lar, dzaqkhmq ma laer maqza dzaq-ir-a. Khoer maqdzaq hawq dzaq-aer jav-eu beu nymr-a laer, maqdzaq hawq dzaq-eu, khoer gar maqdzaq nar dzaq maqjav ghaq nmr jir maeq-aer jir cir mae ngaq jir tov maqdzaq ghae-a laer tov naeq ma. Guiqlanq huiqma ngaq nae noeqdov-eu, nawmaf yawqjeq nav nawmaf nae jacawv-euq jaqmir jir lef mya aerkhawf ngaq nuikhanr za larkeuv mir-aer iqnan larkeuv siq deuq nga de. Zaqzaq zaqtuir taef tiq ghaq cu-awr tov jawr mir-aer, maqngeur nmr keuv-ar nar lar mawf mya ngaq-anr. Aerkhawf yawqjeq nav-euq ngaq-anr kuirtanq kuirsawv laftanq lavsawv nae yawqjeq nav ngaq-anr teule-awr, ngaq-anr deule-awr ngaq-anr dale mirnae mr nar arhu jir yafi daeq dawr dawr shaq le nga. Ghawqmyanrni-awr lawq. Heugar nawr aqdirmaf mawrmawf nya-aer hawq maqza mawr-a. Nar-aq yawqjeq nae ngaq-anr dui le-awr ngaq-anr teule taq-anr nae noeqpar taq-aer jawrluf le. Guiqlanq huiqma, ngaq-euq nuinoeq nawmaf maqjanr par nya jeq laer maqjav laer tov-aer mir lawr lawq. Aer-awq ngaq nae noeqdov nuinoeq lawr lawq. Ngaq noeqdov nuinoeq aernae mq nar janrpar geuf laer maqngeur. Ardiqzaq-euq byaevtser kaq-euq arnan heu bala 17 siq-anr tser ngae nan, artser hmq-awq tser ngae nan, arsiq-awq 17 siq-anr, arjeuq arca-awq byaevtser guq laer tov noeqdov nae lar-iq nga lawr lawq. Aerkhawf dzawrkhawq lar-euq taef-a de nawmaf-anr de lawr lawq. Guiqlanq huiqma, siq-eu aqda deuq nae laeqcuf jir nae nya, aqda deuq nae jadoe jir nae jatsaq jatsanr jir mya. Aerkhawf maeqsaeq laer jawr tsawrhaq lar maeq laer bisiq mawf nya ngaeq nae uqnmr-aq, heulof-aer gar jir maqngaeq haw mir-aer yawtsuif tsuif nya nga jir-awr lawq. Guiqlanq huiqma, ngaq-euq aqnyir maqsiq ardov maqsiq, siq-anr nya pawnae nar ngar siqnya ngaq nae naqza gaq-eu-aq, teu aqnyir kuirjeq lawq ngir ardov kuirjeq lawq ngir siq-awr nya-awr ganr mirnae, nuinoeq civ-awr bawqtov lar mirnae arhu tsawrmawq dawqdaq laer daqtaq mae. Tiqdeuq nav nga laer nar guiqlanq-anr, guiqlanq nae maqya dzaq laer mr lawr lawq. Guiqlanq maqbaw lawnmr-aq, janrmawf hawq lof maqjanr nya gui-awq lawr lawq. Guiqlanq baw nar yamr yawnya lof dur mae laer, jeqshar lar nar bawqtov yawcif lof dur mae laer arhu tsawrmawq dawqdaq tiqdawq nyiqdawq laer awq-aq tawq nyae banr teuv-aer gaqtaq-euq ngaeq nya nae maqngeur nmr-aq, heudawq ngaeq nar lof tsaqler khoerdawq ngaeq nar lof tsaq-ir mae laer ngar jir maqsiq nya lawq. Aerlof-aer guiqlanq baw nar yamr yawnya lof dur nae, aqjox mr aqjox shar-awq lof tsaq-ir mae jeq guiqlanq baw ghaq-eu-aq. Nar jeqshar lar nar bawqtov yawcif mirnae, aqjox tov aqjox ghae-awq lof tsaqler mae laer tov taq-aer lof-aer, guiqlanq maqbaw nar janr janr ghae nae mawf-awr nae janr ghae nae-aq, maqjanr nya gui-awq lawr lawq. Guiqlanq baw mir-aer janrnya-awr, paqzaq khanrzaq laftav nae zaq uiqlar-euq, nanqkhanq shirmya janrdov lof-aer, mirnuiv khof aqjeq ghae nae yawbae pov aqjeq ghae mae, mq lar baebae mq pov jir lar maqnga jir ni lawr lawq. Ngar ngaq nga laer nar, byaevtser guq nae taef sawr ghae lef ngae 13 tsuif jawrluf ma nymr. Byaevtser guq taef sawr ngae, ngar ghaq 13 tsuif tsuif ma. Jawrma tov taef-aer gar naq ma lawr lawq. Jawr maqngaeq haw mir-aer nuima yawlanr lanr nya. Guiqlanq huiqma. Cirtuq-awr nae teu tseq-aer baq nya aer-eu garkawv teu, dzaq maqdzaq aer teu nar-iq ngaq nae sharnoeq-eu aqjox nya laer nar-iq, yawqha nar-eu aqpoeq lawrkhmq tawqtsaf-awr nae, miqkeuq oermr shartaf-awr nae, khmqma tsaf deq-eu garkawv ngeur dzaqnya maqdzaqnya heu nar-iq, poeqgar smrmir or nae aer-eu, arnyaf-euq tawqjeq tawqkawv tawqtsaf-awr nae, cawq yurtaf-a nar jir, yaqmir paw ni narhaq, yaqyo paw narhaq-awr nae, urkhanq yaqkhanq maqdeq nga laer-aq, yawcaw jawr cawqcawq nya mae lor, zaqcaw dawr cawqcawq nya mae lor heu nar-iq, zaqmiq-awr nae zaqyo-euq paw nyiq paw lof bawqdzaq-awr nae, poeqgar 50 or, smrmir or 50 tsuif-eu aqduimaf tawqka le-eu, iqnan keuvni tawqnmq-eu deuq-aq, nyiq paw lof tov narhaq-awr nmr muiqdzaeq paq nya laer noeq nya nga lawr. Aqcawq-euq arjeuq arca-anr ir nae tiqpov jawr khoer nawr-aq, aqcawq maqjav-eu mir-aer, yawqha zaqmir yawqha ghaq bif, yawqha zaqyo-anr yawqha ghaq bif mir-aer, par ir hawq ni-iq, awqcoer cirtuq aer mir-aer nae ngar nmr par ir nga laer maqdzaq laer lawr-iq, dzaq maqdzaq teu-aq, yawqha-euq garkawv yawqha civ siqnya mir-aer, ircawq arcawq cawq nae ngeur maqdzaq-eu jir ir, pawpav jir ir, maqdzaq nar maqdzaq laer maqngeur-aq, nuinoeq-aq ngaer noeq nar ngaer myaq mae, dawqja jir ngaer ja nar ngaer myaq mae. Or, ir nga laer-aq maqdzaq jov ghae-eu laer taev jir maqngeur-a. Yawqha-euq garkawv yawqha siqnya nar-iq maqdzaq-aer ghaenya-eu, mr jeq jir maqmr-aer byaerdzae nya laer tiv artiv jav daef-a. Mir-aer, tawqjeq tawqkawv-eu tiq ghaq lof tawqnmq-eu deuq nar-iq, yurtaf nar jir zaqmiq-awr paw nar-aq, yawpaw paw nar-aq haq nawr-aq tsaqdzae jeq mir-a laer noeq nya nga lawr. Khofdawq zaqlanr geuf, paqliqso geuf, ngar sarpaer shuir khanr sarkhof tawq laer tawq nar-iq, heulof-aer nawr-aq, teu nar ja nmr jeq nmr maqjav ngar nae yawqha nav siqnya lof taef mae teu-aq lawr. Khoermirnae, heu nar-aq, tawqnmq-eu sarkhof tawqnmq-eu deuq nar-iq, nyiq paw lof narhaq-awr nae, ngaq-euq zaqmiq nawq-aq yawjawr gar oe-eu, dzeur yaf-eu gar bawq-anr sanr lof-aer-euq oe nya mae lor. Narhaq-awr nae-euq yurtaf yurdzoer-eu nawr-aq teu-aq lawr-awr, tiqpaw khoerjeq jeq noeqpar yawkhav javpar maqghae nya. Nyiq paw nyiq sanr lof nyiq maeq dawq-awr nae tsaqler-euq nar-iq, ja narhaq taq mir-aer lawr. Teunar garkawv jav paq-aer jir maqghae nya laer noeq nya nga lawr. Arnar tiq hmq, uqshoe, Byaevtser guq-anr paqdawq dawqlar-eu jir hageuf ma laer lawr lawq laq. Aer tmq jir laqkhaq yawdui tser nya nga jir ghaq yaw-anr nya. Yawrghaq anr-aer nar-iq, oe nar-iq ghawqmya maqoe-a aqmyan ni lawr. Ngar nawr-aq arhu bae nae tov-anr nmq mir-aer, ghawqmya maqanr nga nymr-awq ni lawr. Ngar haw-aer nmq-awq ni, nyiq-a smr-a smr-a yawqghaq teughaq taef nga. Aer-awq ni, tsawrhaq ma laer sawr-anr-euq mir-aer, hageuf ma tsawrhaq ma laer sawr-anr-euq mir-aer-a, tsawrhaq nae ghaq jawr taef-a laer ngar jir tov noeq mir-a khoer mir-aer arhu bae nae, tsawrhaq nae jawr mq-eu nar maqjawr nya noeq mir-aer khoer mir-aer aqjeq laer paer aer-awq ngeur laer noeq noeq nga. Taq-anr taq-anr nuijeq jeq laer maqjanr nya-awq ni lawr, tsawrhaq ma pyawq mawr mawf-eu mir-aer, lof-aer canluf ma. Ngar-awq ni lawr, nuijeq le jaer nawr aqjeq maqjav ngar-awq ni lawr, teu lafkhoer nawmaf yawqha nav-eu aqyuif aqnyir dzoeqcaw mawqcawq ngeur, ardov deuq-awq ngeur, aqnyir deuq-awq ngeur, heumyav khoer nae ngar arsaq saq ma, guiqlanq le nmr. Khoerjeq ngar dawr, uqshoe heu-euq garkawv nga laer ngeur nar, marmar ni-euq aqdui Byaevtser guq paqdzan, uqdzan khoergawr maqle-a laq. Aerkhawf ni, uicuiv ngaeqshaw naeq-eu laer de. Manr dawqdaq tiq hmq nya lar, taeqyawq-aq maqbyan taqganq-anr maqpir. Pu tiq pu nae-euq tiq pu-anr maqpawr-aer nar tsawrmuiq maqpyeuf-a jer. Tsaqmya lor, nyataf tiqdawq par jav lar, teqciq nawr car tawv byan laer, shirmawf-eu haqzeu haqlaq ngar laer ngeur nar, ganqkaq paer laer par jav lar. Sharnoeq bi sharnoeq khoernar, aqdui aqkar dawqdaq tiq hmq par jav, paer shuif dm nar jeq laer, paer oe-anr dza laer, tsaqjir mae lor. Maqtsaq-ar nawq, ngar paer oe dm ngae-a ngar yawjae beu. Laq, ngar paer oe dm ngae ngar yawjae beu. Ngar tsawr oeq ni lar nae-euq, laq paer oe dza nar ngaq ngar dm maqpar derler ngaq heu. Khoermirnae-euq, yawqgar nav-euq tsaqjir laer maqngeur-a, yawqgar nav-euq maqtsaq laer maqngeur-a. Teu-anr bi noeqshawr mawf nya. Khoermirnae, aqkaq-euq ghanrsanrkhof jir-euq arhu arnan maqhaw tser nga, haeqnymr nga maqhaw tser nga, aqsur ghaq nae baedaq. Zanr heu mq aqsur ghaq nae baedaq tiv, aqjeq mirnae bae nga. Aqjeq-anr gardanr tsoeq nga, maqtsoeq nga lor, tsoeq nga lor, aqgeu yamq nga. Haeq heulof-aer-euq dawqtawvluf yawmuiq paq-aer tsawrtser-awr nae, iqnan nga laer ngeur nar, aqkaq-euq ghanrsanrkhof heu huiqdui dui-eu gardzaq laq, arhu zaqnyiq aqbaw nar aqjeq laer kur-aq, tsawrpaer laer kur-eu, iqnan jeq laer kur-aq, guiqlanq zaqmiq guiqlanq zaqyo laer myanr nae iqnan cu luf nga. Ngeur mae laq? Nyiq kawv tiqkawv, aqdui-euq zaqmiq laq, aqcawq-anr danqdzaq-aer ngaq, maqtsaq ler nya-aer nae of lar ngaq, miqkhov miqdur laer kurnaeq nga. Ngeur mae lor? Tsersmq nawr ngaq-anr taqjawr laer marnyir ghae nar ghae-awq laer par taedzae naeq nga. Laq, aqjeq ghae mirnae teulof janr-euq nga. Iqnan miqkhov miqdur jir taqbi baw, bawqtsaev jir-euq nga. Khoernar jeq-a, shaqshir, shaqshir laer gaqhaw maqlor. Gaqhaw maqlaq, arhu arnav shaqshir nar tsiqtsawq tsawq nga laer. Laq, iqnan deuq arhu maqdur nga. Arhu-aq yawqha-euq pu yawqha teq-awr nae, shaqbeuv beuv-awr shaqmur mur lar-awr nae-euq, 10 khof 20 khof-anr tiqghaq nav tsaqlar-euq taef nga khoer. Iqnan aqjeq ngeur nga, ceuq laer kur-a lor, mawrtaw laer kur-a lor, hardziq mawf-eu dziq nga deuq. Yawqha arnavni bymr ghawq ni, aqcawq maqbymr deuq lar nae tuv-aer lar-euq nga. Armyan ghawq yashir-eu nga. Khoerlof maqngeur nae yawqha-euq tsawrmawq tiq ghaq, aqda tiq ghaq, aqbawr tiq ghaq laq, laer khoerbav hoyar-anr bafghae nmr-aq maqshir maqsiq or-e laer par noeq nae shir keuvlar gar, bafghae gaq-eu gawr garma-anr par shir-euq nga khoer. Haeq khoer jir-euq irkanr maqshir-a laer paer-a bi nov mae. Khoer jir taqpar bijav. Khoermirnae iqnan-aq, aqkaq-euq ghanrsanrkhof laer ya aer-a dawqtawvluf aqkaq mirnae janoeq jadmr nga mr-eu nga. Arhu ba aqgeu-eu jeq laer par ghae-euq khawfni maqtsaq-eu jeq-aq, maqtsaq lof-aer bijav. Nya mae lawr. Laq, pirma hawr dzoeqma, nuima pav ghaq nae-euq aqjeq-aq, ircuf-anr shir puf nar shir maqmr pi naeq laer nya-eu maqngeur lor. Gaqhaw maqngeur laq. Pirma khoerghaq arhuini huiq-awr dzoeqma khoerghaq arhuini huiq-euq nga. Laq, maqmuiq-eu jeq aqjeq janr geuf-eu, maqtsaq-eu jeq aqjeq janr hageuf-eu, tsaq-eu jeq hageuf ghawq-eu cuiv taef nga lor. Laq, khoermirnae, haeqnymr ngaq-euq maernmr aqpaq-aer jir, ngaq-euq tsuif yaer aer jir-euq tsaq taef-a. Laq, arhu arnan teulof nya-euq nga laer janoeq jadmr mr nga bisiq bigaq keuv. Aerkhawf ni, arhu ba jav-eu zanr khoer hmq-anr aqdui parya sharnoeq-eu nga. Ngaq-euq zaqmiq tiq ghaq jawr-euq nga arhu muiqdui dui-eu, miqdzaq arbar bar loq ngeur-eu jeq nga dawr. Khoerghaq-anr bi ir mawf nga laer, khoerghaq-anr bi ir mawf-eu yawqghaq yawq-anr dawr laq. Aerkhawf ni yawqghaq yawq nae gheu geuf shawr-awq nga. Laq, yawqghaq yawq nae gheu geuf shawr-awq ngar nuima maqtsaq-eu ghaq nae dawr le laq. Arma ma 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 ma, ngaq-euq aqzaq laer kur-aq heughaq-anr kur mawf-euq beu lor laer, arma hawq shar shar yaq teughaq-anr byaer jir hawr jir maqhawr cawq nanr-euq mir-a le laer laer, arma zaqmiq ir-aq argar yaer aqja laer arkaq shaq maqgeu laer, zaqmiq-aq, harlaq aqjeq maqghoe laer, tsawr maqghoe ma laer, teulof-aer aerdov maqsiq nga. Laq, khoermirnae iqnan-aq, aryamq sarka parlar-euq lof-aer, yawqha-euq zaqmiq jir-euq, yawqha naeq-aer tsaq-eu zaqyo tiq ghaq-anr ir-euq law nar, iqnan nishawq-anr nae haeq heu-aq ngaq-euq zaqyo ma laer, ngaq-euq aqzaq ma laer, ngaq-euq aqshanq ma laer, yawmuiq paq-aer-euq guiqlanq yamif keuv-aq tsaq taef-a laq. Khoermirnae arhu arnan miqzaq laq, yawqha-euq zaqmiq ir gar maqir laer aer-euq nga. Irnaeq-awq. Aqsurghaq-anr ca-eu nya, aqgeu ghaq-anr ca. Yawqha-euq zaqmiq smrmir ir gar laq, nyiq paw-euq aqda aqma yawmuiq paq-aer-euq maeqshi paw jawr nae guiqlanq bifnaeq hawr-eu, aqbur paw-euq aqda aqma tiq ghae maqir ni-euq yawceuv ceuv-aer bishaq-eu khoer, aqbur deuq-anr narhaq lar. Nawmaf nuikhanr shir ma lor. Aqbur deuq aer shae, yawkawr gur shae. Aer shae, aer shae, aqbur deuq gur shae. Nuikhanr shir ma laq nawmaf? Maqshir nya laq. Khoermirnae-euq zaqmiq jir iqnan-aq arkaq shaq maqghoe maqngar, arkaq par poeq-a iqnan. Laq maqngeur nar, khoerbav hawq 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 saq-anr ir-awr nae-euq arkaq zeur-ir shae, aqcuir taef poeq maqngar arkaq shaq jir. Laq aermawf-eu nga laer ngeur nar-aq, zaqmiq-anr jir iqnan-aq aqdui tsawrghoe ma. Zaqmiq-anr jir-euq taqhuiq ma. Khoermirnae-euq zaqhuiq zaqnyir taq daeqpav-awq. Heulof ghae daeqpav-euq gar nae aqdui-euq ghanrsanrkhof-anr dzer-eu deuq jir-euq lafnoer toeq-eu myanrlar nga. Laq yawqha-euq ghanrsanrkhof-anr yawqha taqpar noeq te. Yawqha-euq ghanrsanrkhof-anr yawqha taqpar ja bu. Yawqha-euq ghanrsanrkhof-anr yawqha-euq yawlaeq yawca heu iqnan povmawr luf nga ngaq ha maernmr. Aqyawf ja jir yawf ngaef-aer ja maqnga. Laq, teulof ghae dawqtawvluf pov uiq pov uiq-aer ngamaf, aqkaq-euq ghanrsanrkhof-eu paqdzan kharjav ngae-euq teulof pov uiq pov uiq-aer lavpyar geuf, lavpyar de. Laq khoermirnae-euq, laq heulof jandov-euq jir-euq tsaq taef-a. Laq maqjandov nawr ngaq ha jir-eu heulof maqjeq maqya jamawr-a. Laq khoermirnae, zaqmiq ir-eu boermiv surtsawr laer-euq taqpar aer, yawmuiq paq-aer irkeuv-awr nae yawmuiq guiqlanq bif-awq. Uqshoe lar aqghoe cirtuq lof-aer irkeuv-awr nae maqdzaq nae jir taq ghoflar. Yawmuiq paq-aer dzaqnaeq-awr yawmuiq paq-aer guiqlanq bif-awq. Ngeur mya laq? Zanr khoer hmq-anr caw tae-awr nae aqjeq guiqlanq za laer, hawlaq, khoer zanr khoer hmq-anr maqngeur ni-eu, aqdui-euq mrmuiq naeq nar aqjeq-euq aqgeu tsanr muiq-a laer haeq khoer nyiq tiv yawqjawr nar aqdui maernmr ya sharnoeq-eu aryamq keuvlar-euq nga. Laq khoermirnae-euq tiqjeq taqnoeq shaq. Laq ngaq-euq maernmr aer-eu jir-euq tsaq mae. Iqnan-aq ngaq ha maqpuq haw-eu, ngaq ha maqmawr haw-eu, aqkaq-euq ghanrsanrkhof-anr yawzanr zanr laer ghae-eu, yawghanr laer ghae-eu ghawqmyani dzer-a siq. Laq heulof-aer tiqpov ciqcuiv povmawr povmawr povmawr-aer-euq yalav shaw geuf-eu aryamq nga. De khoermirnae, nuinoeq daqshaq. De tiqpov ciqcuiv lavmuiq lavmuiq-aer aqdui aqkaqzaq-euq myavpyawq narmaer maqbi nyir ni mrluf sharluf ma laer tsafgaq tsafdzawr mr mawf nya de. Guiqlanq huiq-a. Yawzeu baw ma de. Khoerjeq ngar nar-aq lawcaf lafov arpanq kaq-anr, arpanq kaq-anr jawrle lawr. Arpanq kaq-anr jawr-eu heugar naqjawr aqkaq nae irkaq nae lawr, ngaqma shirkhav nae ngaqda tiq ghaq taef-aer sheuq-ir dov naeqlaf-a mirnae, ngaq ha maernmr nar oeq maernmr jawr tiqjeq maqsiq nya nya. Nar ngaq paeqzaq-euq aqda mawf nar-aq, aqbawr tser za zaqcir-eu dawqkhof laer kur nar siqnya mae laer-euq, ardzae ghaq aqbur le ngar ghaq nar lawr tiq ghaq nav siqnya dawr taef-a de. Nar ngaq paeq nar aqbur smr ghaq laer aqli tiq ghaq nar ngaq nae sheuqlar ma tiq ghaq laer jawr-eu. Ngar beu aqnymr-anr nae larhaw-awr nae aqnymr-anr nae ngaeqhaw mirnae khawf laqkhaq caer-eu khawfni, ur arnav nar caer maqsiq nya maqaer nyani lawr yawdzuq dzuq dzuq caer mir-a tiqjawr maqngaeq haw-euq mirnae. Nar, aqnymr bae irkanr jawr nae sharnoeq lof maqdur ler nga. Ngar myavpyawq khawf tiq ghaq maqmawr haw-aq de. Ngaq ha maernmr-awq ni, yawshaq-awq parshaq laer, hawqmanr sar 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 can baqdanae khawf tiqgar maqir dzoer-aq tov-awq ni iqnan heugar lar-euq ardov aqtsu yawqghaq navluf ngaq-euq aqyuif paw taef ngar yawzeu baw ma de laer-euq. Nar teumirnae ngar uqshoe ngaeq gar ngar nmr yasiq tsawrganr maqdzaw-eu mirnae khawf tiqjeq maqsiq nya nya. Tov lawr khawfni ngaq ha zaqmiq maqbyaerdzaeni lawr. Zaqmiq khawf arpoeq bibaw ma laer aernaeq heu, maqhuiq-ir nya mir maqngeur nmr huiq-ir manr-ir gor-ir paq-aer ghae nya ngaq. Aer-awq ni ngaq lof noeq khawf jawr taef-a maernmr deuq jir lawr. Ngaq navmaqtser ngaeq nya khawf jawr taef-a kar nov ngar arcir cir taer ngaeq gar arciv yawmyaq myaq-ar bingaeq lar-eu aryuif tiq ghaq jawr taef laer noeqtmq ma. Nar ngar khawfni tiqjeq maqngaeq nya mirnae, nar, aqyuif aqtsu geuf taq-awr nae heugar mr heudeuq khawfni paqmar dir nar heulof laeqhmq nae, heunavni gar keuvle nar hawqdoer hawqdoer mae dov yawzeu baw ma de. Tiq ghaq tiqdawq-aer tiq ghaq tiqjeq janoeq jasawr mr nae maqngeur nar maqpyeuf ler nya mirnae, nar ngaq ha aqbur deuq khawfni, ngar ngaq gharduq lawr-eq, pawqlawq ngar pawqlawq tawq gar daefle-euq nar ngaq da teulof sheuq-ir nae, Yeqsur zanr geuf-ir mirnae khawf tiqjeq maqsiq nya jawrle. Nar iqnan ngaeq lef ngae-aq arnav nar poeq-eu lafsawq jav ngeur nya laer heulof par noeq mawrlar mir-a. Aqkaq-eu daefjeq daefkawv aqkaq-eu lawrjeq heu nar yawr poeq mir-a. Ngar iqnan hawr nae yawduq duq laer siqnya-awr nae, aqcuiv aqcuiv khawfni heulof daeflef mir-a laer aqpiq aqbawr laer aqnymr hawr nae noeqmawr nya lar taef-a. Aqcawq-euq jawrgar ir-anr taq-euq mirnae nar ngaq paeq oeq maer nmr nar aqjircuq ngaq zawq jawrle byaer tser aqkaq lawr. Nar mirnae aqza za-awr lawr lawr har ghae nya gar nae lar ghae laf ma. Maqdan khawf maqghae nya ngar le-awr laer-euq, aqdui paeq aqyuif aqnyir khawf tov jawr mae yamawr mae laer noeqtmq lar lof-aer, myavpyawq mawrmawr lof yajawr-eu heu-aq ngaq-euq gharduq-aq, laqkhaq yawr caer nae-euq nuima yawr noeqtmq nae iqnan yawr poeq nya laer lawr. Zaqmiq deuq khawfni-euq maqbyaerdzae laer tov tov ma laer ja sawr naeq taq-euq heu, ngaq paeq-aq nar aqjeq mirnae noeqnyir maqngeur. Aqma aqda-awq ni maqbaw. Nar-aq murceuq nurnur lof par daef gar, zaqmiq zaqmiq laer taef-aer-eu ja teu, ngar zaqmiq oeq ghaq baw taq le. Aqli maqjawr. Jawr-eu tiq ghaq jawr ma, huqzanr-eu tiq ghaq jawr le. Khoerghaq khawf ngaqli ma. Aerkhawf ngaq gharduq nar oeq ghaq lof aqbur laer taef-aer baw naeqlaf. Nar teumirnae ngar arhu tsawrhaq beu smr byaef smr kur smr nyoer laer, pyurshuir armyav jav khawf uqjeq dzaqlaer naeq-aer le mae laer aqli tiq ghaq jawr maqtawq-a laer, ngaq aqpiq aqbawr tov lof-aer naeqlaf. Nar khoer ngaq-anr keuvle-aq le. Keuvle mirnae lawr. Tiq ghaq nar nae-aq nawr armyav jav khawfni, aqjeq jav khawf aqli tiq ghaq jawr maqtawq yar zaq baw laer taef-aer nga. Nar baw nar-awq maqlav sar nya garguv mirnae lawr. Ngaq lof noeq-eu jawr taef nar khoermirnae, baw baw mawf-awr nae aqli geufmawf duidui nya aerkhawfni Miqyaer nae lafsawq har bif-euq lawr. Heulof lafdaq-anr nae geufluf ma. Nar teumirnae aqbur taef-aer baw-euq khawfni aqbur khawf maqbyaerdzae laer lawr. Shiqshaq keuq ma laer aer mirnae ngar heu-anr bae noeqtmq khar lef ma. Teumirnae ngaq gharduq nar-aq, irkanr of ir khawfni narkhanr shirshir jawr-ir ma dov de. Yawqghaq nav lawr de, heumya taef ma. Maqawq nya de. Aqjeq mirnae nar-aq, teugar ngaq-anr bae dawqcawq puq lar nga jawr mirnan nae hawdov-euq lawr ngar yawf irsanq-anr kan taq khav bae pi taq nga laer tov, aqdui-anr ngaeqcawq-ar gar teugar siq-ar mae. Arcuiv laer ngaeqtaf haw deuq nar lawr. Aqyawf nuima lafkhoer arnavni shaq nga laer murcoeq aqnur maqnur haw deuq nar maqsiq nya lawr. Ngar jir murcoeq aqnur nur haw mirnae yawqha nae yashaq laf garkawv teujav mirnae aqyawf ngaeq-ar nar siqnya le ngar mirnan nae aqyawf irsanq kan taq-eu jeq pi taq luf nya laer nar khoermirnae, of ir ngae povjawr hawq ni zaqmiq taef-aer maqghawr pi maqngeur, zaqyo taef-aer uqmar jeuq-eu maqngeur dmr ma. Garkawv mircif nga aer ma lawr yawrnymr laer, gardzaq dovlar ngae povjawr, yawqha shaq-awq par shaq laer aqdui haq aqkaq dawqdaq tiq hmq jav teugar, coeq ghaq baq nar dawqtmr maqdzae, kav ghaq baq nar kavbeu maqtav laer aer lof-aer, teulof ghae nar aqjeq laer par ngaeq-awq ni aqcawq maqle nya. Aernae tov shaqlar ngae povjawr nar aqma aqda gar jawr-ir laer pov toq. Taqpov laer maqaer ngar aqma zaqmiq deuq tov byaerdzae nae bi shaq laer maqngeur. Nymr dzeur laf ngae-awq ni maqsiq nya ngar nar maqnawr arcaev nav mr deq taq jir jav ma laer mircif jir ngar dawqcawq puq ma lawr. Heughaq khoerghaq laer nawr tsawrtaq maqtsov aer-awq ni, tiqkawv nyiq smq kawv keuvni jav ma ngaq nae mr taq teu lawr. Aqjox janr nae mrnaeq sharnaeq ya paq nga laer tov-aer nar, ardov baq arcuiv siqnya luf taef-a garkawv kawv lawr. Nar khoermirnae zaqmiq deuq jir nuima maqya nyir-ar. Nuishawr paeq nga-aer nar yawqha-anr maqtsaq maqdawr garkawv lar nga-aer nar aqma aqda gar jawrle laer yawqha dawqpae dawr deuq-aer aernaeq ngae, tiqjeq maqjanr naeq nya nar lar. Lar, heugar taqlar laer maqaer, aqjox janr nae mrpir naeq nya maqnga laer. Heu-aq, yawtsaq yawdawr aer de, maqtsaq maqdawr gar aqcawq nae yakhawf yapir nyaef gar nawr tiqghaq nae maqghae nya lawr. Aernae tsaq gar dawr gar nae tov tiqjeq jav nya la, aqdui ha aqkaq-euq yawsanr khof lafkhoer-aq lawr, yawzanr zanr laer uqshoe aqdui ha dzeurlaf ngae ja laf lof-aer tov ghae ngae povjawr-euq nar, zaqmiq deuq jir nuima maqya nyir-a laer, heu paraer lanq-eu tiqjeq pyeuf ma. Aqdui paq dmrma ngaeqlar gar nae taf-aer nae, aernar nymr pov aqdui ha aqkhof lo deuq teugar khof gar kar jawr-eu aqyawf ghaq bif gar jir yawqghaq nav tiqpov narhaq naeqlaf laer yawzeu bo lafkhoer paraer ma. Guiqlanq huiq ma. Ngar-aq khof gar kar jawr le de. Heugar ngaq paeqzaq heu arhu smr mir or nae daefle nar, ngaq-euq aqmanr aqda uiqnan daefkeuv taq-anr nae, aqmanr aqda maeqnan caw tae nmr-eu, aqmanr aqda-euq bafpu lafcoer aqlaf cawqdav taq-euq tiqjawr maqbaf kani, aqmanr aqda-euq maeqdzer maeqtaw aqjeq gar dovle nga laer daef-eu le de ngar-aq de. Ghanrshar-euq taq nar, arhu bar ardanq baenae nae 18 khof kawvlar nar ghanrshar ir-euq ma. Uiqnan keuv aqmanr aqda naeq-aer maqjawr ghawq haw le siq. Nanrkhanr laer shir mir-a yawqghaq navluf-eu de. Aqyuif aqtsu ardov deuq, guikhanq nyakhanq-anr jawr-eu oedzoer-euq paeqzaq maernmr deuq-or, ardov aqmanr aqda lawcaf-ar jawr-eu ghaq nae ngaeq-eu jir ngeur mir-a de. Yawqghaq nav ngaq-ar tuq arjoe maf nae, aqmanr lawqpo maf aqmanr cirnan maf ngaeq-eu tawv ngeur mir-a yawqghaq nav ngaeq-eu lof. Smr mir or laer or toeqloe toeqloe dzm dzm mawq yaer mawq yaer ca ca tiqsiq tiqsiq lir lir puq baer puq baer ur ur nymr zaq nymr zar tsawr tsawr mawq oer mawq oer dzoeq dzoeq tanqpanq tanqpanq manr manr-awq tawr, laftanr boeq boeq soe laev laev lmr bor bor manq pov manq pov tir tir shar byov byov ma dzanr dzanr joe joeq ghoeq ghoeq jaer jaer zae zae jof jof byanr byanr laeq laeq zanr zanr coer coer gawr gawr buiq shar buiq zeur shar dzae zar poeq lor zae zae byov byov tser tser gan gan manr manr duv duv geuf geuf tsov tsov tsaq tsaq jan jan tser tser lov-eu zaqle ngar. Aqyawf nar-aq ngaq-euq cirjoe nar-aq, tser ghanr-eu ghanr gaq-eu zaq-a ngaq ardov teugar tsawrmawq jawr teughaq ghanr gaq laer-a de. Myanrma nar-aq ghanr tsuif laer-a, aqyawf nar tsuif khoe laer-a. Nar ngaq artuq ghaq nar-aq, ngaq ardov ghaq lo tui-euq tuidzeur laer mirnae, aqyawf ghaq nar-aq tuitseu laer myanr taq artuq ghaq nar. Nar-aq ngamaf maernmr taef le yawqghaq nav-euq aqmanr aqda naeq-aer-euq lof-aer daef-eu taef le. Lafplaef jir maqpuir, lafpar jir maqghawq ni, uiqnan aqjeq dzaq jav laer hawq-anr saqbanq tiqbanq-anr maqtaf naeq-awr ngae, ghawqnyoer lanq tiqlanq-anr taf ghanr sawr lof-aer daefle yawqghaq navluf de. Nanrkhanr shir laer mir-a yawqghaq navluf aqyuif aqnyir bafbawq ardov bafbawq-awr de. Oekeuv-anr nae nawmaf-euq dawq ghaq gaq-eu jir tiqghaq dawq tiqdawq tiqdawq-anr ghaq gaq-eu jir ngeur mae. Aer-eu lof-aer ghae-aer nae, darnyir darlaer nyif nar darnyif aqpaq tsuirzaq yaer caw laer, marnyir marlaer nyif nar marnyif aqghoe oermaer caw laer, kuiqma tiqkuir sheuq nar oermaer 12 aqca caw laer aqcawq dawqdaq daq-eu, maqngeur gar daq-euq maqngeur yar. Siq-eu aqyuif-aq narkhan bijawr taq ma de. Manr-eu boelur-aq uqnar bi tanq taq ma. Siq-eu lanrblaq mirtsa bi sheu taq ma ardov bafbawq-awr de. Aerkhawf ni, oekeuv-anr nae ardov bafbawq jawrgar oekeuv-anr nae aqmanr aqda heumyavni uiqgar oekeuv-euq ghaq, ngaq dawq laer jir tiqdawq-aq bi gaq mawf mir-a laer dzawrnaeq-eu ma de. Dzawrnaeq-eu lof ghae nae ardov maqja-eu jir ngeur mae. Aqdui ha arhu arnan miqmr miqshar ghae-euq garkawv nar, shiqtsuif maqkar nar oerkawr taqtanr laer, tsertsuif maqkar nar bafkawr taqnawq laer, shiqtsuif maqkar gar oerkawr tanr nar paqzaq kaq-aer kmrcaer dovlar laer, tsertsuif maqkar mir bafkawq nawq nar marza kaq-aer aqpar jeq tif dovlar laer aer-euq lof-aer, shiqtsuif kar ir nar aqpaq pav doerlar-euq ma jer. Arhu arnan de aqpoeq aqda-euq dawqdaq aer ma. Nar ir-eu tiq ir lawnmr-aq zaqmiq ir gar teugar-aq, arhu arnan-aq yawrmawq zoq-eu laer baw nga. Jatsaev ir-eu tiqpov de. Yawrmawq zoq-eu tiqpov, sheuq ir-eu tiqpov, miqlor jawrduq zif gar-aq, aqcawq 12 zaq yawoer jaer gar-eu laer, ghaqpuir dzanrduq khoer gar-aq dawqpaer ghaqlof ghov gar mr-eu laer dawqdaq jir tov jav mae. Jav lof ghae nae tiq ghaq smq pov zoq nya-euq deuq aqpoeq duidui-euq ma jer. Ngaq-anr smq pov bi zoq ma de. Smq pov bi zoq-anr nae ir maqnga. Khavbaev pi nae ir le. Ir-euq lof-aer aqmanr aqda nae guiqlanq janrnaeq-eu lof-aer khawf ghoe mawrmuiq guiqlanq ghanr dzanr mir-a laer aer-eu lof-aer, aqmanr aqda-euq barlar nae guiqlanq ghae keuv nya. Zaqmiq yawsanr zaqyo yawsanr ma. Guiqlanq jir keuv mir-a, noeq gar tsaq dur gar tsanr mir-a. Ghanrtsuif-aq pawqcoer yawqlawr laer, ghanrjanr-aq beqjur shaer ngaeq laer, darmar ghanrjanr-aq uqcif uqshawq zaq oe ghanr tov-aq arluf buirzir laer aer-euq lof-aer, nawmaf ja lef-eu dawqtawv ngeur mae yawqghaq nav ja-euq lof. Ngeur-eu lof ghae nae arhu arnan nga laer nar, yawqha zaqmiq ir gar nga laer nar, aqma aqda aqmanr aqda teu-aq maqdzaq-eu laer aer mae. Nymr nga laer nar arhu ghanr khoer maqtawq nawq-a de tiq ghaq-iq. Zaqmiq-eu maeqnan jir aqmanr jir caw tae-ir, aqma aqda jir caw tae-ir mae. Uirjeuq tiq lawr yov-aer tovlar mae sheuqlaf-ir nae nae, ghawqmya garma sheuq-ir-eu jir tovlar nae arlawq. Tiqkawv lof jawr nae tiqkawv lof dzaq hawq ni, ghanrjanr-euq laer ghanrsanrkhof tiq hmq jav mr khoer, aqyawf khoer hmq maqdzaq nar aqjeq dzaqdzaq taqtaq-iq hawqjeq maqder ler ni aqcawq shar davlaf mae. Aqjeq dzaq-awq khoer hmq maqdzaq nar jir mae de. Arnar dzaq mawf-eu daq khoer jir dzaq-awq maqdzaq laer jir taqtaq. Ngeur mae, nawmaf jar-eu yawqghaq nav jar lof ngeur mae. Aqmanr lawcav jawr-eu ghaq jar hawq ngeur mae de. Ardov lafbui muiq-eu jawr-eu ghaq jar hawq ngeur mae. Ngaq aqmanr aqda myav ghae deuq jar hawq ngeur mae, ardov-eu jar hawq ngeur mae taef. Yawqghaq nav jar nya mir-a jar jir, aqmanr aqda jir maqder ler ni haeq uirkanr-eu huini ghae tiqkawv lof-aer dawqdiq ni heulof-aer jawr nae, ghaq ngaeq ghaq aer-eu tiqjawr jir nuikhanr shir-eu laer laqkhaq caer laer maqaer nyani caer mir-a. Caer lof-aer uiqnan keuvni aqmanr aqda garkawv jav nar tiqgar-iq maqgav dovni heulof-aer caw tae nmq le. Heulof ngaeq ngaeq-aer lof caw tae nmq ma tiqjeq-iq maqngaeq nya-eu maqngeur, aer nya-eu maqngeur-eu. Nuikhanr heulof jav mir-aer lof caw tae nae lof ngaeq-eu ma de. Ardov maf teu lafbui meuq-aer jawr-eu deuq, aqbur deuq aqli deuq maqaer, oermawr-euq tawv arhu jir tiqpov oe-euq jeq mae nae ardov arlawr dov-aq. Ardov jir arhu oe gar nae jir nymr jir mawq dzaeq-ir nga. Yawqghaq nav ngaeq-eu lof ngeur lof-aer, tiqghaq dawqtmr nar surtanr dawqtaf laer, tiqghaq ghawrkawq-aq surtanr ovshov laer aer-euq lof-aer, ghawrkawq tiq hmq-anr teugar 100 ghaq taef-aer maqnyaef cuf lar. Tiqghaq nae dawq ngaeqdov teu-aq 100 ghaq naqbawr taef-aer maqgaq-ir-eu beu maqngeur-a laf ngeur mae arlawq. Ngeur-eu lof ghae nae nuikhanr shir mir-a yawqghaq nav ngaeq-eu lof. Nuikhanr shir shir-aer-euq, aqmanr aqda-euq dawqdzmq dawqpaeq-aer lof-aer nae, aqcawq dawqdaq daq nar, hawqbur aqma sirsar siq lof-aer lof-aer laer, shmrdoeq aqma tsaqpur lof-aer lof-aer laer daq-eu maqnga laq. Shmrdoeq tsaqpur lof-aer lof-aer lof lof ma, hawqbur aqma sirsar siq lof-aer lof lof ma, aqmanr aqda dawqdzmq dawqpaeq-aer de. Yawqghaq nav sharnoeq-awq ghaq, heulof jawr mae laer sharnoeq-awq ghaq de. Nuikhanr shir duidui nya. Aqyawf-euq myav lafkhoer ngar nymr yawqghaq yawq-eu cuiv parbi ngaeq lawr, irnov aryaq jav nar jir irnov jir tiqpov par ja ma de. Guiqlanq huiqle.